Życie nie jest sprawiedliwe, zgodzi się moja maleńka. Jedni jedzą dosyta, a inni zawsze pozostają w cieniu, żywiąc się resztkami. W pewnym sensie ty i ja jesteśmy tacy sami. Oboje chcielibyśmy się wyrwać. Proszę wstać, król idzie. Tak skaza, jego wysokość chce z tobą rozmawiać. Gdy wejdzie, powstaniesz i oddasz mu pokłon. Zazu, właśnie spożyłeś mój obiad. Wytłumaczysz się przed Mufasą. Dlaczego nie było cię na ceremonii? Mufasa mi nie rozkazuje. Skaza? Skaza, nie patrz tak na mnie. Jesteś głodny, Zazu? Bo ja chętnie przegryzę coś lekkiego. Nie! Nie wolno mnie jeść! Skaza! Pan i władca zaszczycił ubogich poddanych. Sarabi i ja liczyliśmy, że przyjdziesz powitać Simbę. A to było dzisiaj? Wypadło mi jakoś z głowy. Inaczej nie śmiałbym zawieść się waszej wysokości, ani Sarabi. Jako brat króla powinieneś być pierwszy w kolejce. Owszem, w kolejce do tronu. I do niedawna byłem, ale potem pojawił się nasz kochany królewicz. Nie waż się odwracać do mnie tyłem, skaza. O nie, Mufasa. To ty nie odwracaj się tyłem do mnie. Rzucasz mi wyzwanie? Tego błędu więcej już nie popełnię. Raz wystarczy. I bardzo dobrze. Wiesz, że jego wysokość starłby cię na pień. Jeśli chodzi o siłę umysłu, to mnie przypadła lwia część. Ale gdy w grę wchodzi siła mięśni, to niestety mój starszy brat będzie zawsze górą. Nie zawsze, skaza. Przyjdzie dzień, kiedy to mój syn obejmie tron i Simba będzie twoim królem. A więc niech żyje król. I co ja mam z nim zrobić? Jak to co? Powinieneś go przepędzić z królestwa już dawno temu. To jednak mój brat, Zazu. Tutaj ma swój dom i dopóki jestem królem, to się nie zmieni. W każdej rodzinie jest jakaś czarna owca. Na przykład mój szwagier uzdrał sobie, że jest dzięciołem. No wali głową w drzewa. Nasze dzioby nie służą do... No i poszedł. Już lecę, mój panie. Simba. Tato, tato, wstawaj, no już. Tato, wstawaj, chodź, obiecałeś. Obiecałeś, że jutro pójdziemy na obchód i już jest jutro. Co prawda jeszcze rano, ale chodź. Simba, jest jeszcze wcześnie. No chodź, tato, wstajemy. Chodź, wstałeś już? No chodź. Chodź. To co najpierw robimy? Co chcesz robić? Gdzie pójdziemy najpierw? Polowanie na gnu? Co? Pogoń za Chinami jakoś? Ale, tato... To chyba nie w tę stronę. Tato? Tato, przecież mi nie wolno tu wchodzić. Patrz, Simba. To, co teraz widzisz, to nasze królestwo. Jesteś królem tego wszystkiego? Tak. Ale król jest trochę jak słońce. Wschodzi i zachodzi, gdy nadejdzie czas. Pewnego dnia, Simba, słońce zajdzie nad moim panowaniem, a gdy wzejdzie, ty będziesz królem. Cała lwia ziemia będzie kiedyś moja? Nie będzie twoją własnością, ale to ty będziesz jej bronił. A to wielka odpowiedzialność. Naprawdę? Wszystko, co stąd widać? Rzeka, drzewa i...
Tam, gdzie te cienie? Tam nie wolno ci chodzić, Simba. Myślałem, że król może robić, co mu się podoba i brać, co tylko chce. Większość z nas myśli tylko o tym, by brać. Ale dobry król przede wszystkim stara się dawać. Wszystko, co widzisz, zawdzięcza swe istnienie kruchej równowadze. Jako przyszły król masz obowiązek to rozumieć i szanować wszystkie stworzenia. Od maleńkiej mrówki po dzikie antylopy. Ale tato, antylopy się zjada. Tak, Simba. Ale to wcale nie koniec. Po śmierci zamieniamy się w trawę, a antylopy jedzą trawę. Wszyscy jesteśmy złączeni w wielkim kręgu życia. Wielki krąg życia? To znaczy, że wszyscy jakby mamy w tym jakiś udział? Panie. Witaj, Zazu. To już czas na poranny raport? Tak jest. Więc tak. Flamingi wycięły orła. Chodź, zrobimy mu kawa. Grzbiet zebry niżej. Protestowali, że ich terytorium jest za małe. Żyrafy na PK. Bardzo kiepski żart. Doskonale, Simba. Dobrze się spisałeś. Dzięki, tato. Mam nadzieję, że dobrze było, ale jeszcze się muszę uczyć polowania. Panie, hieny wkroczyły na lwią ziemię. A gdzie Sarabi? Razem ze stadem. Zazu, prowadź Simbę do lwiej skały. Ale tato, ja chcę ci pomóc, ja chcę iść z tobą. Nie, Simba. Tu nie jest miejsce dla maluchów. Ale ja nie jestem już maluchem. Tato. No chodź tu. Wracajmy już do domu. Kiedyś jeszcze ich pościgasz. Zobaczysz. Dobra, wracamy. Kiedyś jeszcze pościgam te hieny. Zobaczę jeszcze. To kiedyś będzie moja ziemia i będę robił sobie co tylko będę chciał.